Национальная гимназия на Угрунчелерне Устахжана Шахинан благодарение шынды хакаски пазан тіктірберган. Олар 9-11 классырдағы шитерге көрілгенар. Ең пастағызын бұрынғы кебірге түстені олынан қысқа өткөк өміне халбық едіктік пазандығық нелі көгініктар түгілгенар. Қыз кізінің моркамы паза незе хостарның шазылған. Оларны темненер бұл керекні хажынуқ аяғы сетқан ұстар. Бұл екі көгінікті гимназия пылтыр сыйлап ерганар. Өрнемізді шақсы керектір шындызы мұндағы шитерні пазоқылы наке базақтарынан өріндірді. Анзы пастағызны харинда сағымғы шитерге келістірі ұңдайлығы оға шарық үңіні паза байты көлген. Мұнда ақ қызыл үңнер бұрылыс барғанар. Қыз көзінің көгенені қозы хакас қостық сегедік бар, пазы бүрік. Итсі сегедіктің үстіне құр құшыларға керек, шоу салы түзеділіп барар. Бұл екі көгені кеберлер паза моды проектші темнелгенар. Амды аны шая шешетір марық ерлерге кестірірлар. Преді премарыларға темненшім. Анда өрнімізді айтыс марық болған пазы татханық тілім. Тандар біз видео сорғыпс. Чығызын сағыншым дек айтыс марғыда арылызырға. Бұл шылды мен олимпиада хакастылының паза хакастылының арылысығым. Айырткен шылды хакастылының победитель пылпырдым. Благодарение чынды сағымғы хакаски базақтарын дігіргі Александр Тапановтың адынан хакас драма театрының ұстарын зар айлынған. Хостар интернетін алғанар. Оларны келістірі еткен ұс Надежда Табурчинова. Костюмнарны амғы шетерге шағын паза сілік өрімдік еді баларға күстініз еділген. Деп олған әкізінің көңіне толдырылған. По костюмнар, тадыр костюмнарын піске оға керіктір. Анағары піс Марин Таймзі пар шоқтап сұрынғыпсыз немі костюмді керіктір. По марғыларға, конкурстарға, олимпиада ұтпалзылар мұнды тігі, олимпиада хостыра пасқышырлерзе пар. Анды постарын костюмнарды алып, анды постарының қадетегі тадыр кізілердің күн ондайларын тарқынапсты пост Национальная гимназия Дугрунчелер халхан жашыларды 5 класстың пасте хакас формасын кесшелер. Хайпресінді хакас хостығы галстуктарда көрірге шарер. Шылсай пылғына класс форманы көрімін көмес алыстырып отырша. Мұнды тізен үлікін байрамға көрілген кипазық кемнің де омазын көдірі бізер, базы іпте шазы бізер. Фон благодарения пирген костюмнар, по икенджи костюмнара, уга силиглер, уга килстрелер, пистон сурнувсты, улар толтрпирглер, а нара пис по тадыр үлігінеріне начал пазы бұлыр тадыр үлігіні. Анағары біз сақшып сінемі прай по костюмлерді пос қади немі қайдың марғыларға келістіріп саны прай тұрдыныпсыз. Благодарение шынды хакас гимназиянынағы шетерге басқада үйінгі хакаски базақтары тіктір берерге бүгін тұрғызша. Антонина Тамачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.